Wacht maar ons traag, Cyril. Ik heb chauffeur. Iawn, als ze met de bad? Dan niet ik al een torri voor, le. De tijd die aanhoudt zal hier biel. Lle mae dy dad? Newid. Fydd o'n myndio. Pen dan ni hi? Dal ni gwely. Rael dan is. Mam. Oh. Mae eisiau bulletproof vest fi. Dal yn gami. Mae o'n bygyr pan yna. Ie. Yeah. Mm. Doors, want that? Then you got a mum, good chat, na. I know my aspen, you still try, okay? Tra. Tra. Day off, mum. Oh, but that's so on weird. Been who are you chopping flyers? I'm going to look at the daddy, they lift me, no? Oh, lift it, eh? Oh, yeah, don't you need to fat? Fuck! He's off. We have to break costy. Gai beth wedyn, dwi'n môl. Ergen, mae'n waith ydych yn ôl o dim yn ein. O, helo, Mrs Lewis. Carys yma. Ia, gwrandwch am yna i dipyn bach yn hwyr bore yma iawn. Ia. O, mae gennau bobl yn dod draw am dri, a mae yna dipyn o waith clirio. Gynta medrwch chi, Carys. Swy ddiolchgar. Diolch, hwyl. Heddiw o bob diwrnod. Llnau gen i'r cleaner gyrraedd mair. Gan hawdd i ti siarad. Ti'n cael mynd y cae drws ar y llanast. Dwi off. Joy dy bwyllgor. Siw bod chdi misio lift i ma. Byddai yna rwan. Na, cdi. Neis cerdded fyd o les iddo fo. Wel, eich i heno. A cofio, os ti isio ffonio gwbl? Ia, ia, ar y mobile. Pedau gweithio'r hi galad. Wel, dad. Revision, eh? Sam sy'n ti fo re. Mae'n mynd i'n checio bod y ffrog yn ffitio'n iawn ar goron. Edrach dros o'r car ni fel di dechrau'n barod. Gwn i weld, ia. Tra. Tra, boi. Hai, ti dod efo ni? Tyda ni'n digon da i Cheryl Gyrcar, Carnival Clear. Bydde push the lock, Linda. Hai, tai. Lle ti di bod? Dydy Jobsys Lime yn tyfu ar goed, di, Charlie. Sos o'n i'n digon lift gyn Neil. Granta ni di. Mae'r car di chael i nithiwr. Ddim eto. Ia, eto. O wynion, troma. Neil, fysa ti'n ma'n mynd â fi? Swn i wrth y modd helpu, dad. Ond mae gen i gwsmar fan hyn. Mae'n rhaid i wedyn. Mae'n siŵr bod hi'n talu. Hwyl o'n gynna. Ti ffansi spin, Cher? Newydd gael o dwi. Mynd a bwlat. Fath ar am fwyaf dy deulu di, da. Ti'n gwybod fi'n dioed hwnna, wyt? 14. Ei, if he's old enough to bleed, was she? He's bleeding old enough, da. Pai ti allad i'n hyn i'n gweith? Slave leap yn mynd i anu. Dwy bint i'r ysgol. Sorry, jyst mewn bod Cheryl efo chi. Na, mae di mynd. 150 ta. Flaen, i a cyrra mewn steil. Diolch. Nghari, ymdigon da i chdi'r crinc. Bingo. Ti eisiau pas, Charlie? Na, mae'n cadw'n ffit, stud. Job cadw fyny fo burglas dre.
Leia, mae gen i job. Pe? Istad y dyn trwy dydd yn gwneud i'n byd? Checkpoint Charlie. A pam sy'n cerddod lly? Sa neb di dwy'n dy gar di. Swn i ddeng mlynedd yn fyngach. Ond dw ti ddim. Nag wyt. Hir o dyn. Rwyt, dos i wneud y negas o wasi. Cwarfod pwysig, Brongwa. Dwi wedi cael ynghodi ar y pwyllgor mam a'i ffram. Siw bod chi'n teimlo ar ei ten yn canol nhw. Diolch, Carys. Jyst be'n eisiau godi'n halo ni. Sgiwsiwch fi. Gymair efo chi. O. Helo. Na, mae yn ei waith. Alla i'ch helpu chi? Os na neges? O, iawn. Dwi'n gwybod yr hif ydi? Iawn. Hwyl. Wel, wel. Sier dyn ni ddelis yna. Roedd yna fawr ysgol syl na ddo. Eta. Barad amdani. O, dal dy ddŵr. Iawn, gymai o. OK. Mewn 5 munud. Charlie Oscar, nos o lle da chi? Neil, Neil Gyrca. City Bank. Dwi'n dod o fod o'n bwysig. Ffonio i o mewn munud. Dwi mewn cyfarfod. Ia, diolch ti, Mair. Wel, ei di nes ymlaen. Eisiau, mae yna ffilm Dan Plas heno, ac o'n i'n meddwl... Ti fewn, fan eisiau? Gallia. Mi dead o fusnes tro nesa. Mae sy'n touchy bore yma. Deud wrth Uncle Keith beth i mata. Bog o! Ti'n mwy? Glanta. Nes i'n deitha chdi. Special offer di gorffan. Be? Pris di codi. A gys di ffribi ar y dechrau. Gynna fy mwy? Tuff. Neil Gyrca mae'n rhaid i gynno bres i chdi mae'n rhaid. Ei, boi. Beg. Beg, ti'n begio? O, Clyne, stead, please. Geid i'r rest nesaf, iawn. Tro nesaf? Ond, be ti'n mynd i roi di fi wan? Lwch, sori am ypsetio chi gyna, Gladys. Di Cheryl di cael y wisg bellach? Heno, dwi'n meddwl. Gadael i braidd yn ben set, dydach? O, da chi braidd yn hwyr yn neud, be bynnag da chi fod yn neud fydrach? O, teimio'n delob! Da nes i gwybod yn union faint gymaint o'r majorettes fi'n drownd y stad! Neil, nid i helpu fi sortio'r car ma. Sgiwsiwch fi, Gladys. Ti'n bod yn dywelyd, wad?
Yndw, i fod. Ac stodd i hibio ti ni pnaw mae efo hwnna. Roi dy bend i drwyddo fo. Sŵn gwag ar y naw, fysa na fi de. Reit, rhaid i al gael lwynion e car yma. O, rhaid i ni bob. Charge? Mocha fo slag ni, o ie? Fi rhan oed i ti'n dall! Dach chi mod efo, Mr. Lewis, i'r carnifal? Gawn i weld. Cheryl, nid y Carnival Queen. Di'n braidd yn hen, dwch? Hi oedd ei fod dwy flynedd yn ôl, ond ar enw ganslo'r Carnival rhyw ffrau am bres neu beth. Ond mi fyny si, doedd hi'n mynd i golli allan eto le ni, te. Dyma chi. Un adag wsos nesa? Ie. Dych chi'n mynd ar smwddio, ondach? Bwt o'n mad yn awt, ydi. Dwi'n ddim sut dych chi'n dod i ben, wir. Di hen arfer, Mrs. Lewis. Diolch yn fawr. Hwyl. Ta-ta. Ti di cael cardin i fi? Be, cardin dolig? Cardin pen bwyd, fawr i. A dwi'n disgwyl surprises. Dwi'n cael gwad i'r party me ta? Does na'n party. Mae tu ni mewn mess, extension. Boring. Pan ti dwi'n di party dros fawr i? Party? Ti'n cael Keith, surprise. 17, going on 70. Ti'n gallu gwneud fy met. Cheryl! Dad, beth sydd efo yma? Dad, mynd i ti'n aina taid. Taid. Wel, aidi. Beth sydd wedi digwydd tro yma? Taxi maes mennau. Hold on, Gladys. Doedd gen y mab i ddim byd i wneud. Mae byw efo'r Jezebel na, tydi. A dyna pam bod y Lawrence di thyno? Ei, hei. Sa rhywun yn mynd i o deisau? Cael ei ddenu gan y jadon a nath o de. Ac os da chi dal i fyny mae Cheryl fydd y Queen Lenny, gewch chi feddwl eto. Neith rwy'n rwy'n ddim o tro. Wel! Come on, Neil. Gosydd wersi ffortiwn i fi. Ti'n mynd 17 eto? Ti'n mynd i ddeitha fi? Beth sydd wedi digwydd? Ie, mi fydda i fory, bydda. Cwpl o wersi roi stat i fi, gael fo'n bresant i dy fraw bach, ie? Dad, ti'n clywed? Fyddwch ddistaw ai yna chi! Timper? Ddrwg yn ei gofod am Gareth. Sorry? O, da chi'n trio cadw peth yn dawel, mae'n siŵr. Wel, dwi'n dallt yn iawn. Dwi'n siŵr geith o'n trafodd fynd y gwaith arall. God save a Carnival Queen Charlie Boy Tullt. Heather. Dyna i am Ben.
Spada disgwyl cyrtsi, de. Your majesty. Hei. Lle mae'r outfit? Ah. Pa'i dydyn na ddim yn barod? O, ddim tyfori. Stella'n cael traffad efo stitching, ymwth. O, beth sy'n eisiau haltro? O, ni'n lle mae'n meddwl i mir. Beth sy'n de, mam? Dwi'n starfio. Mi fydd a ffair yn y cyffi na. Lle di Siôn? Bydd hyn? Don't can herb. Mae dy frod y Cheryl yn aros am dipyn. O, love is tiff, ie, Neil. Denise di gael ei dal efo stud. I di si ddech chi byd eithrystiau. Flippin' ac, dim yn chwsi, no di? Mae Neil di bod rhaid ffeind o'r hynna, rwy. Sgithon. Neil! Gado! Lle ti Siôn? Cwtad dar? Yn lloft, Heather. As if? Happy families. A Neil at Keith. Nath yn byd digwydd Neil ar y llw farw. O, be oedd yn da yma ta? Cael picnic, ia? Gwranda, mam. Dwi'n mynd stupid yn iso, paid â'n rhin i felly, iawn? Paid â gwylltio? O, beth ti'n disgwyl fi wneud? Be oedd o'n werthu? So, polis i'n direidio'r lle mae heb reswm na, sa? Pan nath nhw'n ffeindio byd na fo? So, mae'n rhyfedd bod chdi'n cadach llawr eswys nosa. Fliw, mynd i anu. Neu drio, neu dwell fo Cheryl iawn. Fedrwn ni sortio hyn allan? Chdi sy'n sortio hyn allan. Neu ab arall. Dwi isio, please. Ond mae'n rhaid i fi gael help. So aros fo fi. Dos o dy fan ta, babi. Loser. Hiya. Sa'n dy cwarfod? Iawn. A sut diwrnod gysdi? O, sti. Digon i wneud. Prysur felly? Beth sy'n de hwnna? Dim syniad. Dwi wedi bod wrthi drwy dydd, ar eich ditha. Lle ti isio hwn? Fama. A lle mae Mac i di mynd? Ti'n rhaid chdi fynd, Heather? Mae'n cael Cheryl i setlo. Cario chi ymlaen. Dwi'n eisiau bod o'n draed, neb. Dwi'n mynd yn lloft yn hun. So, fel ti drio hon, dysio dy nain. Ti well heb ddys, di. Denise, ti'r y ddau, di? Wel, o'n i'n gwybod bod yna rhywbeth yn rong. Ond rhwng bob dim. O, dwi'n eisiau bod dan draed efo am hir iawn. Gan i len hynna mewn amser. Tyd, tri a hon. Neu chi di munud o lonydd gynnt y nain. Dad. Be? Paid poeni. Cheek. Tri yn ystafell eitha hotel. Os yna efo'n bodran gofyn i fi, nagos? Dallt yn iawn. Beth ydych chi'n poetio fo'r llyfrau na anyway, Keith? O coleg, de. So cyfreithiwr yn handi yn y teulu yma. Chdi? Mae yna ffyrdd haws yn y pres, diwa si. O? Efo look. Mi wna i fwy o bres heno, na mewn mis yn y caffi. A, ti'n agor brothol. Ach. Hei, Oli, os oes gen ti bres yn sbar, de, gyd i brynu gwersi drigau fi. Presents ben blwydd, de. Cofn bo chdi di anghofio. No way.
dysgu wink trwy'r dydd. Pwyd yn mynd i gweithio nait? Yn mwyn cael dipyn o lonni, tha. Neil, Drian. Wastad yn picar ei rong. Rhedeg yn teulu, tydi. Pai poeni, fydd o'n iawn. Diolch am bod o'n di prodi hon. Lle ti'n mynd? Heather! Allan am drink efo'r gent, iawn? Wele chi. Heno, ta fori. Gna siw efo chdi ma'n mynd i drwbl, iawn? Wui. Pwf agar blant, wir. Lle fysa ti ebdyn nhw? I gom pell o fyma. Di bod yn gynti, wan? Di. Blaw mae car. Mwy o gost. Mwy o smwddio. Ysgan dawel, a triwch fyd o deffro fi'n bora. Hops mil. Sy'n pwynt? Beth yw'n feddwl? Dad, dwi'n misio chdi boeni am le i fyw i ni. Mae o'n sorted. Fedra i gael tu i ni. Dwi'n priority case rwan. Gyn i gan o bwynt fe fyny'r list. A list? Am dyd e. Gyn cwmsel. Chdi? Pam? Fe tre'n bod yn Queen, Dad. Dwi'n disgwyl.